Dawqcawq puq ma, nymrcif heu-awr sharnoeq haw ma. Yawqnavluf naeq-aer dawqcawq puq ma dae lawr, nymrcif khawfni laqkhaq caer mae. Yawqnavluf naeq-aer yamawr dzoelar-euq mirnae aer lawr, nymrcif heu-anr sharnoeq haw ma. Yamq lafkhoer dzeurlaf jawr-anr baenae nar, yaerbof jawr nyiq ghaq lar-anr laer nar, heu jawr-anr khawfni nyiq ghaq laer lar-anr sawq nar, ngaq naeq-aer lar caw ghaq khawf, aqnyir jur khawfni aer lawr, ngaq ha naeq-aer tiqkawv lof-aer lar-anr caw maeq nar, aqyawfnyaf nar, ngaq aqyawfnyaf lawr laer par la. Aerkhawfni ngar nar, nawmaf bae aernaeq taq-euq lof-aer daeflar khawfni ngaq bae yamawr mae dae lawr nar, teumirnae วันพุธ ngae mir-aq, heu-anr sharnoeq haw ma. Yamq lafkhoer nar, ngaq naeq-aer dzoer-awr nae aqnyir deuq laer maeqpyawq maqdur ler ni lar-anr mae aer lawr nar, nymrcif nar, ngaq naeq-aer jawrluf-eu, ngaq yaq naeq-aer jawrluf-eu aqnyir nyiq ghaq aqlawr aqbur mae. Heu nymrcif khawfni nar, teumirnae ardeuv bae ngae aqli deuq-aq laer noeq laer aernaeq aernaeq jawr ma teu aer lawr nar, aerkhawfni aqyawfnyaf pyeuf nga. Tersar gaqlar mya lor, aqjeq aqgeu deuq-anr jawr nae hawluf le nar, aqnyir nyiq ghaq aer ma, ghaq bijawr khawfni ngeur nga lawr aer lawr nar, laer ya aer nya. Ngamaf lur baenae nar heulof-aer maqya janr haw-aq lawr nar, aqjox paq nga kawr, nae video มือถือ laer tov lor mur danqbae haw taef. Tirjeq ngaq ha naeq-aer ngae nae khawfni danqbae mae heulof jar-aer khawfni par or par-aer lar maqya janr haw-aq lawr. Nar nawmaf tiqjeq dzaq aernar, maqjanr maqjanr coer nya maqjanr peuq nya lawr noeq-a mir-a. Aerkhawfni gardanr tsoeq mae dae lawr yamq. Yur nae ir-awr heulof-aer janr nae aer ma, lavwi maeq ir-eu danrtav baenae khawfni geuf nya mae. Aer nawr aqgeu deuq bae le luf nymr. บ้านพักคน บ้านพักคน nawr nar. Ngar nar Terbuf yar. Terbuf yar, Terbuf yar laer kur-a caer lawr. Saqlaq arjaq jawr khoer paq nya. Lar capiq yur mae. Awq la, heugar Terbuf yar laer kur nae ma. Aerkhawfni nawmaf heugar le ngae lawr. Yamq heulof-aer janr nae maeq ler nya nga. Terbuf yar baenae khoerjeq jav jeq mae, PowerPoint janr, projector jav nga. Uqduq tanqnymr taer jav jeq-aer khawf. Lafnyir paw zaqdeuq geuf gar lof maqjav. Aerkhawfni larwi jawr lawqmur. Larwi jawr ni yamq sanqmur lar lafnyir paw nar hawr ngae ngaq lof ngar ir ngae lof dur ngeur nar guiqlanq dawqmaeq ngae. Khoerngae sheuq ir dov-awr. Aerkhawfni บ้านดอย nar khoer maeqter nae khawf tiqpov laer jawr-awr jeq-a. Khoernar บ้านดอย bawr nawr khawf บ้านดอย ir haw. Nar, nawr บ้านดอย ir lof-aer taer noeq nya siq nga. Ngar khawfni gawr ir khawf-iq nar, nawr le luf gar guiqlanq dawqmaeq ngae taer larwi jawr-a laf. Maq uqshawq paw laer tov tiqpov laer maeq. Khoerngae nga lawr PowerPoint janr nae maeq ler nya nawr. Yaerdawq khawf nymr-euq lof janr nae aqbar lafmur janr nae khawfni maeq nya. Heu nar nymr kaq lafkhoer nga aerkhawfni nymr taer maqngeur ni sawr paeq bar keuvni lawr. Khoerngae keuvni zmq nya laf nar teumirnae ghaq bifnaeq mawf mya gawr janr jawr. Tirjir มือถือ nae khawf janr nya-aer maqyaef nga lawr. Aqjur aqnyir jur aqyawf nar heugar jawr mirnae, วันศุกร์ ngae guiqlanq dawq ya maeq jawr mae saef-aer mae nawr. วันศุกร์ ngae guiqlanq dawq ya maeq mae deuq fuq gar deuq. ใช่เหรอ คิดว่าน่าจะเทอม 2 ngae laer tov lof-aer ya maeq lar jeq nga meuq nar. Sawrlarmof jawr ngae, sawrlarmof ya maeq haw mae. Aernae เทอม 2 ngae khoer-aq awr. Ngar yawduq maqbaw nya. เพราะว่า hawrjeq la ngamaf lor jawr ngae nar, aqlaer ngar aqyuif aqnyir deuq ngamaf nar, ngar khawfni aqyawfmaf lof-aer lawr ABS oeq laer kur nga lawr awr nymq ABS jawrluf teu ngar khawfni jawr haw nga. Nar teumirnae aqjox beugar nya laer aer luf ma lawr heumyav khof dzeur laf laer ngar myav khof byanlar ngaq jawrjir laf-eu oeq khof ngaq khof byanlar-eu jeq ngar jawrjir laf-eu lawr. Yamq naeq jeq laer-a, yamq วันศุกร์ nar ngamaf nar zaqdeuq maeqshi nar nymr วันศุกร์ tir-a janrluf lawq lawr. Khoerngae ya maeq laf ngamaf nar, nar ไลฟ์สด heulof javlar nae ghawqmya jeq arcuiv dzawluf mirnae lawr ghawqmya jeq laer beugar ir paq nga laer noeq nae คิดว่า ไลฟ์สด irdov mirnae khawfni ngeur lar. Aerkhawfni aqyawfmaf jir maeq dzawluf mae de. Aqgeu ngae ya maeq dzawluf nga nar, jawrnan ngae uqcif ngae mir laer ya maeq laf. Nawr maeq dzeur ma laf? Ya maeq keuv keuv mq nga. Ya maeq deuq nawr nar, armyav pov maqmaeq dzeur haw. Tiqpov maeq dzeur. Nawr nar, tiqpov maqmaeq siq. Nawr maeq haw ma. วันอาทิตย์ ngae mir de. Aermawf geuf nar beu ya janr mae heulof-aer nar nymq nar heulof-aer รายการ bae lar anrluf-eu deuq nar ไลฟ์สด gar irdov nga lawr. Aerkhawfni aryamq heu nar beu uqcif paw khawf ngeur laer nar heulof-aer aryamq yur-awr nae ngaeqjawr mrdzaw khawfni ngeur nga lawr. Teumirnae khawfni ngeur nar, ปีหนึ่ง deuq maqya lar anr siq. Aer-eu เทอม 2-anr ngae nar laf-anr sawq mae lawr. Nymq heugar myavpyawq mawrlar luf-eu heudeuq nar, ปี 2 hawr nae ปี 3 pyeuflar nar teu mir. Tiqjeq ngaq yawnyaf mirnuiv khawf ni ngaq laer laf-anr haw nga. Aerkhawf tiqpov parbi แนะนำตัว ma. Aqyuif ghaq nae tirbi แนะนำตัว nawnyaf tiq ghaq tiqpov mae-awr ไม่ใช่ว่าปี 1 ปี 1 ปี 2 ปี 1 nawr ปี 2 taef shaq nymr khoer. Teumirnae aer ma ya. Aqtirbi แนะนำตัว ma. Nawr aqyuif ghaq nae aqtir แนะนำตัว. Dawqcawq puq ma. Dawqcawq puq ma. Ngaq tsawrmyanr nar bi gir lar laer kur ma. Arjeq artsaq nar yaeqshawq guf ma. Hawr nae yaerbof smr kof tiqkawv jawrluf ma. Armyaq khof byan ma nawr. Ngaq kof nar 17 kof byanlar shawq ma. 17 kof byan ปี 3 jawr jir nymr hawr jawrle gar dur mq nya. Maqdur. Aqmyan nae jawrle taq gar dur mq siq mya laer laf. Jawrjir mawf-a mya. ปี 4 davler. Tiqjeq ngae yawf ปี 4 yawr-aq khar nmr baq yawf jawrgar ghoflar ma. Ardov dov saq pyeuf nga teu lawr gar jawr-ar nae aqnawr nar. Dawqcawq puq ma. Ngaq tsawrmyanr nar khawf nmr mir laer kur ma. Arjeq artsaq nawq ma yaeq. Ngar 7 kof gar dovle jawr nae yaerbof nyiq kof tiqkawv bae jawrluf ma. Armyaq khof byan ma nawr. Khof nar khawf 20 khof byan ma. 20 khof awr nawr aqyuif par. Arkhof par le nar nawr aqyuif nya awr. ก็ไม่เป็นไร ก็หน้าตาสะสวยน่ารักทั้งสองคนนะคะ Heu nar ปี 2 ปี 3 Tiqjeq ngaq yawf ปี 4 jawr-a de lawr. Bi แนะนำตัว ma tiqpov yawqjawr nar maqlar anr-a teu arni yawf jir bi แนะนำตัว ma. Ngeur nar ngar jir ya แนะนำตัว nga khar nawr aqter แนะนำ nawr แนะนำ awq. Dawqcawq puq ma. Tsawrmyanr jir maq แนะนำ nya pyeuf-aer laf. Saef ngar jeq myaq nga saef ngar cuiv arcuiv lor ir-a de lawr. Nawr ngaeqtawq แนะนำ ชื่อ arkhof armyaq khof byanlar le laer lawr. สวัสดีค่ะ Yawqha nar dawqcawq puq ma de-a lawr. Ngaq tsawrmyanr nar aqjur tsawrjeuq arca nar laeqpov guq ma. Ngar gar yaerdawq khawqnymr jawr nae, gar mrjawr jawr le jeq pyeuf ma. ปี 4 jawrluf-awr. Tiq ngaq sheuq ghaq yawqjir nae-euq ngar jir jawrjir mawflar-euq mir-a laer jaeq-aer mae lawr. Aerkhawf aqyawf nyaf taf caev nar beu aqyawf jawrjir laf-euq nga lawr. Ngar tsawrmyanr parya แนะนำตัว nar ngaq tsawrmyanr ardeuv laer kur ma de lawr nar, นามสกุล nga lawr ghoeq mae lawr nar, nymr yaerdawq khawqnymr bae เจ้าหน้าที่ geufluf ngar hawmya ghaq noeq-a. Ngar yaerbof jawr siq laer teu noeq-a de aqcawq siqnya ma. Aqcawq navmaqtser-aq irkanr jawr deuq-a, nga pyaq deuq-awr, อย่างสมมุติ jawrjir laf nga. Aer-awq ni armyan jawrjir laer teu narhaq yawqjawr nar, 10 khof byan ma nga gar jawrluf nar ghofler ngae bi narhaq ma, armyan jawr ghaq laer le laer lawr nar aer-awq ni, yawqjawr nar tawf ma, ngar jawrjir maqle laer lawr. Ok, mar nymrcif khoer ไม่เสียเวลา aer lawr aqyawfnyaf jir ni PowerPoint janrlaf-awr nae, awqshoe aer-eu lof-aer, heu-aq tiq garkawv heu-aq tiq garkawv laer yurlaf-awr nae, aqyawfnyaf PowerPoint yurlaf-awr nae, ghaq za-eu jeq laer nga lawr ghaq bif dzaw khawf ni ngeur nar, aqyawfnyaf-anr bae nae ghaq jawr bif mawf nya laer khawf ni aer davlaf taef-a lawr nar, aer davlaf nya taef-a lawr nar, arsaq saq-aer ngae guiqlanq bi sar caw mawf nya aernar khawf ni guiqlanq bi sar caw mawf-eu jeq bofdav laf taq lawr nar, kharnmr baf arsaq saq-aer ngae guiqlanq khawf sar caw naeq ma nar nymq-mr danqbae ma aer lawr, aerkhawf danq maqbae minae aqnyir jur nae guiqlanq ter bi sar naeq ma lawr. Nar tmr tiqsar taf guiqlanq sar kar-eu. Baw saqlaq byanr ngaq nawq tsawrmyanr jaceuq ma guiqlanq ma. Miqyaer-aq nymrcif yawqha lafkhoer ngaq ha nawq-eu dawq-awr ghoe-awr nae ngaq ha gar yamr yashar yawqjeq navluf lafkhoer yawqha saeqkawq saerlu gar nyiq gharduq nae nawr sheuqghae naeqlaf siq nar sanqpaq Yeqsur maeqnaeq shar ma. Aqmeq. Ok, nae gawq hmq lawr hawr bo. Laer, ok. Nawr แนะนำตัว nae nawq-eu garkawv uqdzan jeq aqjox-a laer tawvlov-aer danqbae. Dar-aer dar-aer nawr aqjox yaef nya dawqcawq puq ma laer khawf aer-eu nawr aqjeq garkawv ya-aer laer lawr teu taq mae nae danqbae nya taef. Aqshoe par puq khawf nymr dawqcawq tiqpov par puq kov ma-aer dawqcawq puq ma. Ngar nar khawf ni ngar-eu jeq ardzanq ngar aqda lof nae bif-euq kavbar laer khawf aer nya ngar nar-eu jeq ngar ardzanq ngaq-anr bae yataq ma-aer lawq. Ngar nar khawf ni gar yaerbof Miqyaer-euq yaerbof aqgar nae siqlar laer gar nae yurlaf ma-aer lawq. Nawr yawqha laer toeq-awq ghaq de. Aer-awq, aqlaf arcuiv laer yuflaf nae laer toeq lawr. ได้ Ngaeq-a. Ngar yaerbof uqdzan tiqkawv laer guilar ma. Tiqnyiq smr. Yaerbof Jarlif Miqyaer-euq sanqbof nga laer siqlar-eu mae. Miqyaer-euq sanqbof gar nae aqjox siqlar nga aernar, heugar yadaef dzaq nar khawf ni, arhur paq laer yadaef dzaq nga aer lawr. Arhur paq gar yaerbof bof tsawrhaq 40 ghaq jawr mae. 40 ghaq jawr nar khawf ni, arnan aryamq laer maqdur ler-awq, tiqkhof sar tiqkhof laer maqdur ler ni-awq, Miqyaer sanqbof laer boftaq mae gardeuv bae. Nar bof bof nar khawf ni, tiqtanr khof yar khof bae bof ghaq mae aer lawr. Gar nae khawf haw siqjar ngar, Miqyaer sanqbof-aq gar ไม่ต้องตื่นเต้น ไม่ต้องตื่นเต้น ใจเย็นๆ Ngar yaerbof Jarlif lafkhoer Miqyaer aer-eu smq tanr yaqyar pov laer tov gar tiqgar nae khawf aertaq mae aer lawr. Nar-iq gardeuv bae-euq Miqyaer sanqbof nar-aq, huiqdzaeq dzaeq-eu tiq hmq mae aer lawr. Gar anqdzaeq dzaeq khawf tiq hmq nar-aq, anqmuiq dzaeq khawf tiq hmq nar-aq, aqdirmaf daef-ir tawv khawf ni lavpar nae nya tiq hmq par duq mae aer lawr. Nar-iq gar naqba tiq bae-anr ler ma, ngar nar khawf smq kawv ni yurdov laf taq ma, gar naqba tiq bae tiqkawv lof guilar ma. Yaerbof Jarlif yawoer dawqtawvluf Miqyaer-euq sanqbof mae. Nar naqba nyiq. Miqyaer-euq dawq yawshawr, yawbymr, yawtsaq, yawdawr, yawzif, yawmuiq mae. Sanqpaq Yeqsur yaerbof Jarlif-aq, Miqyaer-euq sanqbof mae. Uqdzan nar khawf ni, naqba tiq kawr nar khawf ni laer boftaq ma lawr. Yaerbof Jarlif yawoer dawqtawvluf Miqyaer-euq sanqbof mae laer, gar nae khawf, Miqyaer-euq sanqbof-aq, gar tsawrhaq nae noeqdov maqngeur, Miqyaer nae Yawshawr Saflar nae bi noeqdov nga laer tov aertaq mae aer lawr. Gar Jarlif lafkhoer tiqkawv lof hawler ma. 2 Tirmorseq deuvma 3 deuvyaq 16, 17 tiqkawv lof guilar kar-eu. Yaerbof dawqtawvluf Miqyaer nae bi noeqdov-awr boftaq-euq mae. Yaerbof-aq, gardanr heulof-aer coeq-euq mae. Maeqnaeq tsovnaeq-eu, yawlaeq toeqmaeq-eu, maeqpar tsovpar-eu hawr-eu, tsaq-eu dawr-eu lafkhoer daefni maeqbymr-eu uqtaf, Miqyaer-euq tsawrhaq deuq byanlar lar-awr, yawmuiq yawqjeq navluf mrnya larni laeqhmq-eu gharduq mae. Ngar khawf aerkeuv taq mya aer lawr, Miqyaer sanqbof-aq gardeuv bae, aqdirmaf-anr bae yawlaeq toeqmaeq-eu nar, maqmuiq jeq laer toeqmaeq naeq-eu nar, yawdawr yawjeq khawf yawjeq nav-euq toeqmaeq naeq nga aer lawr. Nar, aqdirmaf-anr bae gardanr laer coeq nga, aqjox coeq nga nar, aqdirmaf gar tiqpov navlaeq-ir nya mya, navlaeq-ir nya nga nar, Miqyaer sanqbof laer guir nga nar, Miqyaer bae aqdirmaf-anr bae heulof lof taqjanr laer tov maeqnaeq-a mya aer lawr. Nar, gar tiqdeuq nav nar, aqkaq sanqbof maqgui nya khawf jawr paq. Tov khawf ni gar tawsaf lafmur maf gar ghawqmyani dov-ar taq mae aer lawr. Heugar nae khawf dawq jir ngaeq-anr taq mae. Gar nae dawq, heujeq gar dawq nae khawf ni gardeuv bae tawsaf lafkhoer ngaeq-anr taq mae aer lawr. Gardeuv bae gar heulof gaq bifnaeq mawf mya. Panq-anr nae narhaq nya mae la. Gar nar naqba nyiq bae-anr ler ma. Uqdzan tiqkawv lof bya ma. Miqyaer-euq dawq yawshawr, yawbymr, yawtsaq, yawdawr, yawmuiq mae. 2 Beqtuvluv deuvma 1 deuvyaq 21 tiqkawv lof guilar ma. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer gharduq ngaeqdan-anr dawq-aq, tiqpawf-iq tsawrhaq-euq nuinoeq nuikhanr nae dovle-eu maqngeur-a. Aerkhawf, Miqyaer-euq shawr-eu tsawrhaq deuq-aq, Yawshawr Saflar nae bi noeqdov lof-aer ngaeq-eu mae. Heugar khawf yaerbof lafkhoer gar heudeuq dawq khawf ni tiq gar aertaq mya aer lawq. Miqyaer-aq gar tsawrhaq nae bi noeqdov maqngeur gar, tsawrhaq nae noeqdov nar-aq, heunav ni muiq-eu sanqbof nmr maqpov dovle nya paq. Aerkhawf ni Miqyaer nae bi noeqdov-awr Yawshawr Saflar bae aernaeq aernaeq-euq tsawrhaq yawshuif yawdawr dawr-aer deuq bae tsafgaq naeq aernaeq-euq tiqgar bi bofdov laer, tiqgar bi bofdov nga aer lawq. Yaerbof Jarlif-aq, gar nae khawf ni mawrlar ngar, Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq-aq arnavni muiq nga laer arnavni shawr-eu parduq nga laer tov aernaeq mawf mir-a. Sanqpaq Yeqsur yaerbof Jarlif-aq, Miqyaer-euq sanqbof mae. Maqtaeq deuvma 5 deuvyaq 18 tiqkawv lof guilar kar-eu. Ngar nawmaf-anr aqdirmar aernaeq nyar. Mq hawr-eu mir byov-ir jir khawf, zanrdawq-euq lafkhoer-euq sanqbof tiqbof tiqtoeq taef-aer khawf maqbyov-ir-a. Dawqtawvluf yabyan lar taef-a. Ngar yaerbof lafkhoer khawf aertaq mya aer lawq. Ngar Khoerngae ba-eu jeq arhu ba lawr-iq nae, aqcawq aernar lawrkhawf ni yaerbof-eu tiqjawr maeqpar yamawr-a laer tov tiq ghaq tov aer mae-aer lawr. Tov khawf iqnan keuvni Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq tiqtoeq ter khawf maqbi byov-ir laer tov-aer taq mae. Dawqtawvluf yabyan lar taef-a laer tov-aer taq mae. Miqyaer nar, teu ngar gar nae-eu jeq yaerbof gar nae heu smr nae arciv ghaq bifnaeq mawr mir-a lawr. Ngar nae-eu Miqyaer mae, mrjeq nae ไม่ต้องตื่นเต้น ไม่ต้องตื่นเต้น ค่อยๆ Ngar Miqyaer nae aertaq-euq laer gar yaerbof tiqtoeq tiqbyov taer khawf maqbi byov-ir laer taq laer, aqdirmaf Miqyaer yaq dawq heugar tiqpav nav gar dae bae mirtsaq lafkhoer mawrdo shir nga laer aqyawf saflar maqya shir-a lawq. Teumirnae Miqyaer bae hageuf lar laer tov aernaeq mawf mir-a. Gar tiqkawv laer guir lar kar-eu. Yaerbof, yaerbof, aqgeu hmq nae bi gui-aer ba uqdzan nae tiqkawv laer gui ka le ma. Yaerbof Jarlif Miqyaer-euq sanqbof nga laer siqlar-eu mae. Miqyaer-euq dawq yawshawr yawbyov yawtsaq yawdawr yawzif yawmuiq mae. Miqyaer-euq dawq yawshawr yawbyov yawtsaq yawdawr yawzif yawmuiq mae. Miqyaer Yeqsur, Sanqpaq Sanqpaq Yeqsur yaerbof Jarlif-aq, Miqyaer-euq sanqbof mae. Ngaq-euq narkhawf ni heumya taef-a ma laf guiqlanq huiqma. โอเค รวดเร็ว กระชับ ทันใจ arlawr. Yawmuiq mya de arlawr nar, nya mya nar heu nav maqtser laejae davnya taef arlawr. Nymrcif aqyawf-eu garkawv uqdzan nar, yaerbof Jarlif Miqyaer-euq sanqbof nga laer siqlar-eu mae laer taqmaeq-awr nar, aqgeu deuq nae aer nga nar, aqyawf uqshoe danq baelar-eu lof-aer, yaerbof teu nar, haeq laer nga lawr. Ardanq bae sanqbof-anr nae haw ngeur nar beu, armyav khof javlaf-euq laer aqdirhaq tser mrnya gar jav nar, tser mrnya gar jav nar khawf tser mrnya gar dur laer mya. Aer-awr ni maqtser mrnya nga aermawf geuf nga-euq nar, nymq mr keuvni mirtsaq heusiq armyav khof javlaf nga laer maqaer nya nga lawr. Aerkhawf ni nymq nar beu, AD aer nga lawr, 2020 khof, ใช่ ถูกต้อง 2020 khof khof aer nga nar. Aerkhawf ni yang lafbuiq nae sawr nar iq tiqjeq laer sawr nga. Nawmaf siqnya ma, armyav laer sawr-a laer. Ngar jir maqsiq nya nya armyav heular laer. Aerkhawf ni Thai mae lafkhoer jawr mirnae aer ma de-awr. Thai lafkhoer mae nar พุทธศักราช laer tmq nya nga. พุทธศักราช nar 2500, armyav le. 69 khof byan-aer sawr laf. Taef maqtir taef, 2569 laer byan-aer sawr. Or, tawvlawr nga nar teumirnae aerkhawf ni aqgeu deuq nae danqbae nae gui laer khoer jav nga lawr. Nar aerkhawf ni heugar nymq-anr aqdirhaq 2020 khof khof laer zmq ngeur nar beu, Sanqpaq Yeqsur daefle-euq gar nae zmq nga lawr. Teumirnae teu aqgeu nae bof maqsiq nga. Aqbyaqhaq zir-anr nae, Morseq-eu zir-anr nae boftaq-euq yaerbof ardeuv pyeuf nga. Ardanq bae nymq armyav pur jav-aer dawqtawvluf. 66 khof pur jav. Yaerbof yawoer lawr. 39 pur. 39 pur. Yaerbof yawshuif lawr. 27 pur. 39 pur khoer nar, Sanqpaq Yeqsur maqdaef le ngae bof nga. Nar teumirnae teu aqgeu ngae boftaq maqsiq laer maqaer nya nga nar, nar teumirnae-euq tiqdeuv-aq nav, tiqpur-aq nav, maqngeur nar tiqdmq-aq nav aer nya nga. Aqsur nae bof-a laer lawr. Aerkhawf ni nymq laer povtser taq-euq deuq nae aertaq-euq nga lawr. Awrlawr armyav ghaq nae bof-a laer aertaq laer seunar aer mae-awr. Tiqtawr oeqtser taqgui siq khoer nar bof-a khof nya. Armyav ghaq laer 40 ghaq nae bof-aer taq nga. 40 ghaq nae bof khoer, yaer yaqsiq tsawrganr jawr byan jawr jir-euq tsawrhaq nae bof-a jav. Maqngeur-a de. Ghawqmya hawr jeq nae bof-a laer aertaq laf. Nar dawqma sarjax yawshuif lafkhoer nar beu siqlar nga lawr. Maqtaeq maqkuv Lurkaf Yorhaq nae bof-a, ghaqkhaer Pawrluv bof-a, tsawrsiq jawrjawr siq. Teumyavni heumyav maqtser-awq jawr lawr jawr beu Yaqkov nae bof khawf ngeur. Yorhaq khawf ngeur. Maqaer jircoer nya ngar jir ni-eu teu nar siqlar nga tsawr nae bof-a. Eqdiq aqgeu ngae bof-a laer aer nya nga teu nar. Aerkhawf ni yaerbof yawoer deuq-anr maqaer nya nga. Maqaer nya lawr hawr khawf ni heu oeq gardov-awr yaerbof laer povtser-eu tsawrhaq laer jawr nga de nyi deuq lawr. Yaerdawq khawf nymr nar khoerlof nar ghae maqjawr-a siq. Aerkhawf yaerbof lavsav-eu nar javlar tiqdawq tiqdawq-aer tiqtoeq-anr nae awqshoe yawf aer-eu lof-a lawr. Nawr tiq toeq-anr nae khawf maqya byov-ir-a laer yaerbof boftaq mae lawr. Nar heulof-aer lavsav luf nga. Nar heugar iqnan keuvni lavsav luf mae. Nar iqnan jir ni de, iqnan jir ni awqsoe navli ngaq laf-anr bae leur-eu mae lawr. Nar heu jawr, dzeurlaf jawr laer lavsav laf. Yawjeq majeq aqkaq sanqbof nae yurdov luf nga. Awqsoe yawf-aer lof-aer dzeurlaf ngae nae, nae aqjeq laer kur laer Tiqkuiq Kalizaq maqngeur deuq nar haeq laer aer nga lawr. Kalizaq taq gmqdawq-anr nae dovlar taef-a laer dovlof-aer mya lawr. Awr lawr, tiqjeq gmqdawq Kalizaq laer tsawrmyanr kurbeu nae maqngeur nar hawr ngae nar Yeqsur Kali-anr bae jan, Yeqsur Kali-anr bae jan laer aer nya nga. Aerkhawf ni aqjeq paq nga tsawrmyanr kurbeu khoer aqjeq aqgeu deuq nar pav ir-euq la, aqjeq mir heulof kur-eu la, aqduimaf-anr bae nae laer heulof dawqpae duq kur jav nga lawr. Aerkhawf ni haeq gar bae nae yaerbof lafkhoer heu nga maqbeu gar-eu jeq jav-eu awr lawr. Nar teumirnae heughaq-anr tae yarkhaq dar-eu, heughaq-anr tae yarkhaq dar-eu laer khawf ni maqaer ir nya nga lawr. Aer-awq, Kalizaq pyeuf lawr hawr khawf yaerbof maer baf daeftsaq ngeur nar maqbeu gar nga. Nar teumirnae yaerbof teu-aq Miqyaer-euq dawq nga laer aqgar nae siqlar nga nar 40 ghaq bof lawr hawr khawf, aqgeu ngae khof-anr bof lawr hawr khawf, Miqyaer-euq dawq nga laer siqlar-eu khoer aqgeu deuq nae siqlar nga nar haeq iqnan pyeuflar luf-eu gar nae siq-a. Yaerbof lafkhoer mae nae Kalizaq deuq nar maqzanqler-a laer aertaq lawr. Yawjeq majeq nymq-mr sarkaq-anr bae nae pyeuflar luf nga lawr. Iqdui caer nargawr gawr ma ภัยพิบัติ laer nar beu aqjeq paq nga. ธรรมชาติ nae keuvlar lawr mirlur lur-eu jeq siq. Uqjeq jaqlaer ghawqmya jeq nga lawr, ircuf lafmur lawr ghawqmya jeq javlar nga nar teumirnae nymq-mr yawhuiq huiq laer aer-awq tiqhaeq tiqjawr nyiq jawr bya jeq ngar bar aqjeq laer lafbuq mirkhanq mae-awq. Nawmaf siqnya luf ma. Tirkeuq-anr pav ir mae lawr. Nawmaf siqnya, siqnya ma jer. Lafbuq mirkhanq-anr bae nae keuq-anr khoer pav ir nga. Nar mirnuiv khof jir ni, mirnuiv khof mae-awr tir nawmaf irdov irdov-aer lafnyir bae cawba ir-euq nga. Lof-aer iqpivnuiv jeq-awr nawmaf pivnuiv ngae. Nawr oedawq ma-awr. Awq, แสดงว่า nawr pivnuiv ngae nya maqngeur nar, nawr khawf ปี 3, ปี 2, or, aermawf geuf nar, คือ maqzanqler-a aermawf geuf le. Nar teumirnae yaerbof Jarlif teu-aq Miqyaer-euq sanqbof nga laer haeq gar nae siqlar nga laer lawr. Nar maqsiq nya deuq nar, or, ธรรมชาติ tov pyeuflar mae ta laer taef aerluf nga lawr. Aerkhawf hurbar haw if-euq ngeur nar, or, heulof-aer danqpymq ghae-a jer, heulof ghae-a jer lar. คิดว่า teunav nar maqya mawr-eu paq. เว้นแต่ว่า tiqnan sar tiqnan myaqlar luf myaqlar luf. Nar nymq-mr tsawrhaq nar aqgeu deuq nae haw nga aernar, คือ aqyawf ha maqnoeq nga. คือ heulof aertaq mirnae khawf pyeuflar-eu taef-a laer heulof maqnoeq nga lawr. Aqyawf ha noeq-eu nar beu aqbawr yaeq-eu mirnae, aqbawr maqdaef pyeuf mir kawr, เป็นเหตุผล khawf ni ngeur nga. Kawr เหตุผล lof-awr durler nya. Aerkhawf ni yaerbof lafkhoer boftaq mirnae aqduimaf khawf maqzanqler-a laer lawr. Ok, yawmuiq mya laejae-awq de lawr. Nymq-mr nyiq ghaq tiq ghaq-anr bae khawf ni aryamq bifnaeq ma. Ok, nawr khawf danqbae nya taef-a, dawqcawq puq nae khawf bae nya taef-a. Awrleur nyiq. Dawqcawq puq ma, ngaq tsawrmyanr nar bi gir lar, aqdui aqtaq nar yaeqshawq guq ma-awr. Aqnymr nar khawf ni yaeqdeuq tiqkawv lof-aer dzawgeuf lar ma. Ngaq-anr kov nar 10 khof, 17 khof byanlar shaw ma-awr. Yaerbof Jarlif laer heu lafkhoer nae aqduimaf dzawgeuf jeq ghawqmyani ur-a lawr. Nar ngar nar khawf ni arjan khof laer yataq ma. Teu lafkhoer aqduimaf tiqkawv lof-aer dzawgeuf lar ma-awr. Heu nar khawf ni dzawdeuv nga nae dzawdeuv tif lafkhoer jawrluf laer yaerbof Jarlif laer aer mae-awr. Teumirnae ngaq-euq nar khawf ni arjan khof yataq ma. Teu Miqyaer-euq dawq aqjeq jeq-anr durla laer narhaq-euq dawq pyeuf-a-awr. Aqduimaf tiqkawv lof-aer gui lar ma. Heu baenae, Miqyaer-euq dawq-aq aqjeq jeq-anr durla. Miqyaer dawq laer ngae aqjeq jeq-anr durla laer narhaq-euq dawq jav ngae tiqjawr, Miqyaer-euq dawq-aq-awr, aqjeq-anr dur laer yawmyaq jeq jav. Ircuf-anr dur-eu, tirkhmq-anr dur-eu, miqdzaq-anr dur-eu, ghawqmyani jav de-awr, diqpuq-anr dur-eu ghawqmya jeq jav. Aerkhawf ni ngar smq khawf yurdov lef ma, aqyuif deuq-or. Heu lafkhoer dzawgeuf tif gar ler ur ma. Dzawgeuf tif nar khawf ni ircuf laer mae. Ircuf laer aer ngae, yawdaef daef-eu lafkhoer ircuf yadawr mir-a lawr-awr, aqyuif deuq-or, ircuf dawr yawjeq awqjeq-anr ciqshawr-eu maeqtsoeq laef ciq-eu aqduimaf ircuf juif-eu, ircuf laer aer ngae, lafshawr-eu laer aqduimaf yawduq banqni siqlar mir-a lawr. Ircuf dawr ngae kuqbyanq gui ir-eu deuq kuqbyanq khawfni, tersar khawfni bidov lar-eu hawr nae nuima-anr khawfni tsiqshawr naeqlaf jeq tiqjeq pyeuf mae awr. Hawr nae aqduimaf lafnyir paw maqaer, aqduimaf-euq aqlaf deuq maqaer lawr, yawjawq jawq ir ngae tsiqshawr nya, yawjawq jeq-anr baenae lavshawr naeq-eu lavbu naeq-eu jeq pyeuf nga awr. Miqyaer dawq khawf teugar dur mae. Teumirnae aqduimaf Erpersu deuvma 5 deuq 20 khof tiq kov lar gui lar ma. Kali Kalizaq armawr lavshawr tsiqshawr-eu laer ircuf tsiqshawr-eu lof-aer, yaerdawq-anr ghoe-awr nae lavshawr-eu mae. Aqduimaf-euq daefzir khawfni tov lof-aer dur mae. Aqduimaf-euq daefzir lafkhoer ircuf nae tsiqshawr jeq loq mae. Ircuf teughaq Miqyaer-anr dawq nae durler mae. Miqyaer-anr dawq khawfni aqduimaf baenae nuima-anr baenae yaerbof gui ngae tiqjawr, Miqyaer-anr dawq aqduimaf baenae lavshawr naeq gar dur mae lawr. Tiqjeq nav aqduimaf nuima lafkhoer yaler-eu yaerbof ardeuv ja mae lawr. Teu yaerbof ardeuv teudeuq-anr gui ngae tiqjawr aqduimaf nuima ghaq tov lof-aer zalar nya, tov lof-aer nuima-anr baenae khawfni lavshawr naeq-eu tiqjeq pyeuf mya lawr. Tov lof-aer durni, Kalizaq lafkhoer maqaer, Kalizaq armur lafkhoer maqaer, ircuf nae lavshawr-eu lof nga. Ircuf laer aer ngae yadaef ja ngae Miqyaer-anr dawq nga lawr. Iqnyir deuq-or, Miqyaer-anr dawq teu ircuf nae durler mae laer. Teumirnae aqduimaf Miqyaer-anr dawq shawr-eu ircuf lof-aer dur Miqyaer-anr dawq-anr aqduimaf heunav maqtser sharpov-awr heunav maqtser daefzir shawrlarni Kalizaq armur shawrlarni aqduimaf yamr mae laer ghaq bifmawf mir-a. Dzawgeuf nyiq gar urler ma. Dzawgeuf nyiq nar khawfni ngar nar aqcoer laer yurdov taq ma. Dzawgeuf nyiq lafkhoer, dzawgeuf nyiq aqcoer laer aer ngae, aqnyir deuq aqnyir zaqnanq deuq beu aqcoer maqdzaq nar maqdaef nya lawr. Zaqnanq deuq gharduq beu aqcoer beu maqdawr-aer maqdaef nya. Tov lof-aer durni, Miqyaer dawq aqcoer lof-aer dur mae. Aqduimaf tiqjeq dzaq-anr ya aer nar aqduimaf-euq saflar paw zaqnanq lof-aer yadur-a. Aqcoer-anr maeq-eu daef ja ngae Miqyaer-anr dawq nga nae, Miqyaer-anr dawq baenae maeq-eu nuima ya urlar mae. Awr, teumirnae yaerbof tiqkawv laer gui lar ma, tiqkawv laer gui lar ma. Aqduimaf Beqtiq Beqtuvluv deuvma 2 deuv ya 2, zaqnanq aqcoer dawrmawf-euq lof-aer, nawmaf khawf shawrjaev ni ghae-eu aqcoer pyeuf-euq yaerdawq-anr dawrmawf-awq. Dawr nar nawmaf huiqlar manrlar taef-a. Yaerbof heudeuq-anr hawngae-awr, aqduimaf baenae aernaeq-eu, aqcoer-anr, zaqnanq tiq ghaq aqcoer-anr baenae dawrmawf-euq lof-aer, aqduimaf khawfni shawrjaev ni ghae aqcoer pyeuf-eu yaerdawq-anr maeq-awq dawrmawf laer aqduimaf baenae maeqnaeq laf nga. Tov lof-aer aqduimaf Miqyaer-anr dawq baenae maeq-eu nuima anr ngeur nar, aqduimaf nuima maqaer, saflar maqaer, yawqdzer dzaq narluf huiqlar manrlar mae. Awr, marmar dir aer ma. Daefzir lafkhoer khawfni siqlar mir-a. Miqyaer-anr dawq baenae ghoe ngae, Miqyaer-anr baenae sharpov ngae, yawjeq majeq ghawqmya pov, ngamaf iqbyaer siq nar, yawqnan navluf car jaceuq jeq ja lawr, car jaceuq Miqyaer-anr baenae guiqlanq shar-eu, yawqjeq navluf gharduq guiqlanq shar caw naeq laer ja lawr. Teungae tiqjawr Miqyaer jawr-a laer marmar siqlar de. Miqyaer jawr laer siqlar nar, aqjox siqlar nar, nuima baenae lawr, laqkhaq caerlar-eu lof-aer, yawjuq juq-eu lof-aer, haeq laer lawr, maqaer nyani tov lof-aer ghae-a lawr. Marmar dir Miqyaer-anr baenae gaq-awr Miqyaer-anr baenae sharpov mawf-eu nuima anr ngae, marmar dir aqduimaf lafkhoer huiqlar manrlar jeq yamawr mae. Haenae artiv gorlar mae. Aqduimaf baenae Miqyaer aqmyanluf maeqnaeq luf mae laer ghaq bifmawf mir-a. Dzawgeuf smr gar le ur ma. Dzawgeuf smr nar khawfni micaer laer mae. Micaer laer aer ngae, micaer nar beu yawtav mae lawr. Micaer nar beu, heujeq hawqnyoer yaeq, awqpaf yaeq laer, shaqjir yaeq laer, maqmuiq jeq-anr yaeq dov ghae laer, aqduimaf ghawqmya jeq-anr zmq mae lawr. Teumirnae tov lof-aer durni, micaer teu-aq, tiqjeq dzaq-anr yadaef dzaq nar, Miqyaer-anr dawq nae khawf durler mae. Miqyaer-anr dawq-aq micaer navmaqtser par taf jeq-a siq. Teumirnae yaerbof tiqkawv laer guiqlar ma. Heqbyaer deuvma 4 deuq ya 2, Miqyaer-euq dawq-aq daefluf-awr baoq tiqbyan ni anr-eu mae. Dawq heu-aq miqseuq nyiq paw baw-eu micaer navmaqtser tav-awr, nuima hawr-eu saflar-anr khawf, yoeqtsuif hawr-eu purmq-anr khawf, dzawtsov dov-awr birpav nya-eu mae. Tsawrhaq-euq nuima nuinoeq hawr-eu nuikhanr-anr khawf tserpav nya-eu mae. Aqduimaf guiqlanq dawq yagaq ngae maqaer, yaerbof heudeuq-anr haw nae yangaeq tawf lef ngeur nar, yadaef dzaq haw ngeur nar, aqduimaf nuima-anr baenae tiqjeq tiqjeq pov nar nar Miqyaer dawq yagaq ngae, tov laer maqaer nyani pyeuflar mir-a lawr. Maqaer nyani-euq Miqyaer dawq teu-euq aqduimaf baenae micaer lof-aer bisiq naeqlaf-eu lawr. Micaer yaef nar beu nar mir-a lawr. Aqduimaf Miqyaer dawq khawfni aqduimaf nuima lafkhoer keuvle ngae, zaw ir-awr nae tiqjeqpaq lof-aer maqaer nyani pyeuflar mir-a lawr. Teulof-aer durni, micaer nyiq seuq nyiq paw tav navmaqtser Miqyaer dawq teu-aq tav dzaeq nga. Miqyaer dawq-aq aqduimaf nuima-anr baenae lavpar naeqlaf-eu, lavshawr naeqlaf-eu, hawr nae lavdaef naeqlaf-eu, aqduimaf baenae yawqjeq navluf gardanr coeq-eu dawq pyeuf nga. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-anr gar bimawf mir-a. Miqyaer dawq-aq yawqjeq navluf-anr dur-awr, yawmuiq yawqjeq navluf pyeuf-eu mirnae aqduimaf Miqyaer dawq-anr sharpov mawf-eu nuima maqbyov ir ni, yawdaef daef lafkhoer Miqyaer dawq baenae pi-awr yawdaef daef kar-eu laer ghaq bimawf mir-a. Guiqlanq huiqma. Nawq-eu garkawv jan nar jeq laer, yaerbof Jarlif nar keu uqdzan dzanma hmq-a teu-awr, dzawdeuv hmq. Garkawv jan nar Miqyaer-euq dawq aqjeq-anr dur-eu la laer nawr aer-eu lof-aer ghawqmya jeq-anr dur-a laer tov lof-aer laf nga. Nawq nae tser laf-euq nar, smq dzerdzaq-anr baenae laer aer nga. Ardanqbae-aer jeq nar, ircuf-awr, ircuf lof-aer dur-a laer ngae tiqjawr, tsawrhaqzaq mawrdo heu ircuf maqanr nar maqdaef nya nga. Keu hawq maqdzaq nya-a, heumyav nan jawr nya nga. Aerkhawf safghawr gar keuv maqpar ler ghanq, safghawr nar beu, har teq-eu 8 peu, 12 peu-anr keuvni jawr nya laer aer-awr, har janrnya-eu deuq lawr. Keu ircuf bae laer tanq, aqjeq laer kur-a deuq bae, irbyov byov-eu deuq, irbyov byov-eu deuq laer kur. Nar khoerdeuq nar heumyav gawq jawr nya nga. Aerkhawf heugar teugar maqle keuv minae hawq maqdzaq ni nar 40 nan 50 jawr nya nga laer heulof-aer tser mr nga lawr. Aerkhawf ircuf teu maqdawr nar, ghawqmyanr teumyanq myanr maqjawr nya nga. Yawqnan-aer 3 nan, tsawrmyavni laer nya nga, 3 nan, 4 nan keuvni laer jawr khawf tsawrhaq jawr law maqsiq lawr lawr. Aerkhawf maqsiq. Aerkhawf Sanqpaq Yeqsur aqdui haq ya hawmawr nga tiqjawr, keu-euq heulof mawrlar nga. Aerkhawf ircuf maqdawr ni laer heulof nmr maqboftaq ya lawr. Sanqpaq Yeqsur khawfni mawrdo heu ircuf maqanr nar maqdaef nya nga. Keu yawqtsanr navluf ircuf anr nga. Yawjeq majeq ircuf maqdawr nanr nga. Ngar khawf yawjeq majeq maqngeur ngar nar ngar maqdawr nanr nya lawr. Iqnan nmr-aer paw mar paw can mir-aer arcuiv aqdawr-euq jeq mya. Tiqpuq maqdawr jir ya. Aerkhawf ni narmdeuq yaerdawq khawf nymr-eu khoer maqdawr jav. Nawr ircuf ghawqmyani dawrcoer ma. Nawr nar, aqjur nawr ircuf ghawqmya dawrcoer ma. Ircuf, keu ircuf dawrcoer yawmuiq mae de. Nar ngar ircuf teumyavni dawrkeuv laf ngeur nar lawr. Hawr nav armyav ir tanq-eu bae daer daer nya le. Keu ircuf arcuiv dawr nar de yawjeq majeq ircuf narmplaf-awq teu taer maqngeur-awq. Nav armyav jeq yawf laer dawr nar aer ma. Hawr nav armyav saer-eu, hawr nav armyav saer-eu nar khoer baqdanae khawf ngeur paq lawr. Aerkhawf myaqmyaq ni nar ircuf teu nar maqdawr nanr nya. Tiqnan nar arjav khoer ngar ircuf dawr maeq-a le heu laer noeq lar nya. Keu guicoer ni pyeuf ir nae taer hawr ircuf maeq laer mya laer ghae-ar nae taef maqngeur nar, ircuf dawr nya-aer maqnoeq. Aermawf geuf nar mawrdo dovlan ni daef-eu jeq khawfni bif nya. Nar teumirnae Miqyaer-euq dawq teugar bae tsiqtsaev nar teunav ni aryaer huiq-a de laer mawf geuf nga. Ircuf lof-aer laer lawr. Aqsurghaq maqkaq maqdawr-eu ngeur nar maeq-a, yashir-a, heugar heunav ni aer nya nga. Keu nawr maqdaef nya laer mawf geuf nga. Or, teunav nar daeqcaev laf laer ghawqni noeq nga. Aerkhawf nawr saflar paw aerlef nga. Nymq mr cif aerluf-eu nar mawrdo-anr bae nae taef aerluf maqngeur nga. Mawrdo nar awqshoe aerluf-aer ircuf maqya dawr nar, yawkov yawshir, nawr, heubawq nar kawqblaw ma lawr, armyav khof nae javlaf maqsiq. Teumirnae yawqjawr nav-euq yawzor zor laer jav nga. Aerkhawf ni, paqma dir khanq tae-aer lawnmr ircuf maqsaeq nar maqjav nya nga teu. Yawjeq maer taef heu hanr aer pyeuf nga. Ircuf saeq law hawr khawf ni, keu heulof-aer gar jav-eu jeq maqngeur nar shirkhav nga. Khoernar beu iq tiqjeq tiv-anr nga lawr. Nar teumirnae saflar paw hawlef ngae tiqjawr, saflar paw jir ni ircuf yabi jav nga. Khoer-aq jeq nga nar, yaerdawq teu maqjav ngeur nar, shirshaw taf-aer aermawf geuf nga. คือคุณไม่รอด คือตายอย่างเดียว คือจะไม่โต laer mawf nga, maqzor-a laer mawf-eu nga lawr. Ircuf maqdawr nar aqduimaf-euq jir maqzor mir-a lawr. Lawr, heu, ngar, ngaq mawrdo jir maqzor-a, ngar heulof-aer ma aqjeq mirnae nar ircuf maqdawr nan mir-a lawr. Yawjeq majeq tiqpawf nav ngar jeq heu, haeq lawr lawr. Heu ircuf maqdawr nan mir ghae-a de. Nawr, sharnoeq haw lafnoer lafma heu yawgui laer lawr, haeq lawr, safsaf mawr mya lawr. Heu siqlar siqlar-eu saflar paw jir heulof ghae laf. Maqdawr nar heulof-aer nga gui cawr ni, cawqpav ir cawqpav ir-euq ircuf mirtsaq-anr bae ircuf maqsaeq-euq lof-aer nymr ya-aer keuv nar beu, naqgeu laer khar shuif bae yar tae jav-eu taep Africa laer aer nga. Khoer ircuf maqdov nga. Teumir ghae nga khoer gui cawr-aer nar saflar paw jir nawr ngar guiqlanq saflar-euq ircuf maqdawr-eu ngeur nar, yawawq-aer ngae nawr Miqyaer-euq dawq maqhageuf maqgeuf-eu maqdawr-eu ngeur nar, saflar paw gui cawr-aer nga. Safbyawr-aer narhaq de. Ngaq-euq mawrdo gui cawr ni teulof ghae mya lawr nar, aqjeq dur-eu siq laer sher. Aqcoer-anr bae dur nga. Aqcoer-anr bae aerkeuv lef nar, or, aqsaqcaq nar. Kuinymq beu, aqjeq laer, arbaev arnuiv-euq nae janr laer teulof jav-aer mae lawr. Nar, aqjeq jeq janr siq nae, kuijeq yaq gar taq-aer keuv siq yawqjeq-awq jav mae saq. Aqjeq arnuiv lawqmur nae, khoer nae khoer nuiv caer nae maqsiq-aer, arnuiv arnuiv-anr nae janr dov laf hawr nymq beu. Aer-awq ni hawr ngae nar, aqcoer-anr bae aerkeuv lef-eu ngeur nar, tsawrhaq maqngeur nar jeq yaq-anr bae nae noeqdov lar mya lawr. Khoer-aq dawrcoeni-euq zaqnanq-anr bae nae aerluf mirnae, aqcoer nawq nae yurlaf arbar hmq beu zaqnanq aqcoer dawrluf-eu laer nga lawr. Zaqnanq teu daef baebae le ngae khar teq-eu bala kof siq lafkhoer aqkaq nar teu maqkeuv le mirnae nae ircuf bi dawr dzaw-a lawr. Nar teu ทางแพทย์ paw aer lef-eu ngeur nar lawr, kuizaq teu gharduq yawduir ma-aer เสี่ยงอันตราย laer mawf nga. Nar, teu lafkhoer bae nae aqyawf ha tiqjeq-iq ircuf jir maqdawr nga. Kuinymr pov nar ircuf teu hmq zaqnanq daefdov le-euq deuq-anr bae maqya bi dawr nga de. Hawq jir maqya bi dzaq nga lawr. Nar teumirnae-euq aqyawf ha jeq tiqjeq dzaq-anr nya taef nga khoer aqcoer. Aqcoer dawr nya-anr taef nga. Nar, nawr sharnoeq-awq sher aqdui ha heu nymr yawdaef daef ngae aqcoer tae dawr nae daef nya jeq mya nymr nae huiqlar nar maqdaef nya-a de. Aerkhawf ni zaqnanq-anr bae aerkeuv ma. Zaqnanq teu aqjeq-anr bae ciqcaev nga aernar, Kalizaq-anr bae nae ciqcaev nga. Aqjeq mir yaerbof teu-aq aqcoer-anr dawr-a laer aernar, ngar haeq laer ciqcaev ma. Kalizaq geuf baebae lar deuq nar beu aqdui ha beu tsawrhaq nar beu zaqnanq deuq-aer keuvle nga lawr. Kalizaq geuf baebae lar deuq-anr bae nae tiqpov taef jar yawzae bif-eu laer aer nga. Keu maqghov shaw nya gar keuvni dov naeq-eu lawr. Heulof janrnaeq ngeur nar aqjeq pyeuf-a yawf-a. Ta nuqsaef-eu, ok, nuqsaef-eu ngeur nar, keu maqghov shaw nya nya laer pyeuflar taq nae, aqjeq nya laer aernae-eu byaerdzae nae khawf caw nya nga. Haeq laer gharduq ler nga nar teumirnae, aqcoer laer aernar yawnanq nanq-aer ghae-eu jeq, yawawq-anr ghae gar nae byan-anr kuf-eu jeq laer aermawf geuf nga. Nar yawqha zaqnanq teu lawr, zaqnanq teu daefle shaw ngeur nar, yawqjeq yawq maqdzaq maqdawr nya-eu lof-aer, keu saflar paw daef baebae lar-eu deuq laer ngar Yeqsur Kali armyav khof byan-aq ngir nawr, yawjeq majeq nymq ya aer keuv nar, nawr daefle ngae nae Kalizaq lafkhoer daefle ma laq? Ngar daef bae nar Kalizaq maqgeu. Aqkaq pawlawq tawq nae jawr nawr nar, Kalizaq nawr nar, Kalizaq ngar maqngeur ngar hawr ngae nar gmqdawq geuf lafkhoer bae daefle le. Khoer nar maqsaq maqka nga aermawf geuf le. Yawjeq majeq nawr nar daefle ngae nae ngar 17 khof byan sawq ngar, nawr nar myav khof laer, nawr myav khof byan nymq, 22 khof byan sawq nga. Nawr nar, nawr nar maq khoer ngae Kalizaq lafkhoer bae maqdaefle mir nga nawr Kalizaq pyeuflar myav khof ma. 10 khof byan-awq ngar, myav khof, 15 khof byan lar jeq nga ngar jir ni. Haer-awr maqdur ler-a nar teumirnae-euq aqsurghaq zaqnanq, aqsurghaq hawrjeq laer maqaer nya nga lawr. Aerkhawf ni aqgeu deuq-anr nae aer nya nga nar Miqyaer-euq yaerdawq-anr bae aqgeu ngae maqkaq, povtser lar sawq nga nar-aq, nar Yeqsur Kali-anr bae hageuf lar sawq nga nar nawq hawr nae ngaq saflar daefdov lar-euq laer aermawf geuf nga. Yawjeq majeq Kalizaq teu zaqnanq teu lawr, aqma uqma lafkhoer nae daefdov le-euq lof-aer lawr, yawnanq nanq-aer Janlar-euq yawshuif deuq jir ni yawnanq nanq-aer nga. Teumirnae yaerbof nae yawnanq nanq-aer ghae-eu jeq nae aqyawf ha-anr bae nae yapawr naeq nga lawr, yabif naeq nga lawr, yabi dawr nga lawr. Teumirnae yawduirma-aer muiq-eu, yawduirma-aer muiq-eu ciqtsaev taq-euq lawr. Kuirnanq jawv ni ghae gar yawzae maqbif naeq nya nga khoer. Aerkhawf ni byan-anr khof nga. Kuirzaq nanq teu aqcoer dawr ngae, aqma ghaq aqcoer teu lawr, yawqjeq navluf-anr nae byan-anr khof-eu jeq laer taq nga. Yawjir-awq, yawjeq majeq nmr poq-anr jav nga nymq beu, kuir aqma-euq aqcoer lof-aer maqbyan-a. Nar teumirnae, tar aqjeq par ngaq jawrshar maqdov garkhawf cawba nya, kuir, yawjeq majeq aqkaq yaq ngar jeq myavnuiv nar garkhawf ni hawjeq mae lawr. Yawjir yawq-anr bae zmq gar mawr maqnaq-a. Myavnuiv nar gar, naqbawr nar gar, darhaeq lof, teulof zmq mir mae lawr. Nar teu jav ghaq tiq ghaq laer teulof aer zmq mir lawr. Gar maqlaeq-eu jeq nya-awr. Nar aerkhawf myavnuiv dawv-awr nmr teu hmq nar ngar jir maqsiq mya de lawr. Hawr ngae-aq ngar jir janrkar lef-euq mya aerkhawf nymq-ar maqduq nya le. Aqcir nymr nae myavnuiv dawv-awr ir laer ngar khawf maqduq nya lawr. Jav ghaq jav mae, jav ghaq yeu ir-awr teu gharduq nmr-a. Nar arsaq saq jeq aqjeq-anr bae laer, micaer, awqcoer aertaq-euq saqyoe saqlaq-anr, purnuf-anr keuvni cawpaef cawpav dov nya-eu laer keuv taq nga lawr. Leugar bae hawr nae arsaq saq-aer gar bae nae aqjeq laer tirbawq kov-a, tsawv tsov dov nya-awr birpav nya laer taq nga lawr. Nar arsaq saq-aer nga tsawrhaqzaq-eu nuikhanr nuinoeq nuikhanr khawfni serpav nya laer taq. Yawf-anr ngae tiqjawr micaer laer aerkeuv ngae tiqjawr-aq, yawtav jeq, dawrcoeni ghae-eu jeq, deuvpyav deuvsav nya-eu jeq, cawpaef cawpav dov nya-eu jeq aer nga. Aqjeq laer mawf-eu nga saflar paw jir jan taf-aer nar, kuirnawr guirdeuv yadeuv-aq, guirdeuv yadeuv deuv-anr ngae tiqjawr Miqyaer-euq yaerbof taq micaer lof-aer nyiq paw tav-eu mirsheuq nyiq paw tav-eu navmaqtser taf nga laer aertaq nga lawr. Yaerbof teudeuv lafkhoer nar, nar teumirnae nawr hawr nae ngar micaer teu-aq yaerbof dur-a, yaerbof teu-aq micaer-anr dur-a laer aqduimaf khawfni noeqtaq nya-awr nae aer ma. Haeq heulof yurtaq-awr nae saqdaq-anr baenae guirdeuv yadeuv nga aernar, aqjeq yurlaf-a. Micaer, micaer yurlaf-aer yawjeq majeq, khoerngae laer aer nga ngar khawfni mawrhaw ma. Yawjeq micaer paqma dir micaer baf nae beu deuv tae maeq lawr maqmuiq-eu yawsanr mawr-euq ngeur nar beu tov janr maeq lawr. Keu aqdui aqkaq-eu zanr oer baenae hawmawr nar jeq teulof ghae geuf maeq lawr. Micaer ghawq ghmr bae yurtaq maqsiq laer ghae teulof geuf maeq lawr-awr. Keu khoernar beu aerkheu taef ma. Keu micaer-anr laer aerkheu ngae tiqjawr yaerbof taq micaer-anr dur-a laer aer-eu ngeur nar, yawqjeq dzaq navluf tserpav bipav nya. Tsawrhaqzaq-euq nuinoeq nuikhanr khawfni tserpav bipav nya-eu jeq pyeuf-a laer heulof-aer aqduimaf-anr baenae maeqnaeq laf-eu jeq pyeuf nga lawr lawr nar. Uqshoe aqyawf gar parya uqkhof ler-eu ngeur nar beu, keu yaerbof teu-aq maeqnaeq tsovnaeq-eu, yawlaeq toeqmaeq-eu yawmuiq jeq bymr laer maeqnaeq-eu maeqbymr naeq-aer maeqbyan naeq-eu laer teugar keuvni aertaq nga lawr lawr nar, nymrcif nyiq ghaq luf yurlaf nar yaerbof-anr nae tafler tiqjeq dzeurlaf jawr-anr baenae awq ni heulof-aer mae. เพราะว่า maqsiq nawmaf เป็นคู่ laer ya-euq jeq nya-awr. Keu tiqpur lafkhoer baenae nawmaf laer arjanq laer kur nga-awr. Teu tiqjanq lafkhoer bae ghawqmya ghaq za-euq laer tov lof-anr jeq nya-awr. Nar teumirnae khawfni durler khawf-anr aerkhawf tiq ghaq tirghaq dzawgeuf-eu ngaeq-eu maqdurler mir-a lawr. Keu yaerbof garkawv tafler-awr nae nya. Yawf-awq-aer ngae heugar heumyav nan ngaeqlar-eu heu cur maqjir khoerkeuvni-aq yaerbof Jarlif garkawv ngaeq-eu mir-a nawmaf ngeur-aq. Keu tiqdeuv lafkhoer baenae tiq nyiq smr laer dzawgeuf khoer-anr nya-awr nawmaf-awr. Nar nawmaf nar laer tiq lafkhoer baenae khawfni anrler laer, keu laejae luf mae. Arlawr nar ngaq ha khawfni laejae luf ma. Nar aqnyir deuq khawf laejae luf mae arlawr. Haqnar jawr baenae nar yawqghaq yawf naeq-aer mawr dzoer lar la. Nymrcif nar ngaq ha aqda saqlaq lor nae jawrnan ngae nan maeq-euq gar khawfni arcuiv ngaeqkeuv mawf mir-a aryamq arcuiv jav ngar siq arlawr nar. Tiqkawv lof-aer aqter gui nae khawfni tiq ghaq tirghaq dzawgeuf-eu jeq aer ma. Aqsurghaq aqgeu hmq baenae ghaq zalar-eu nya laer lawr. Heugar baenae tiqkawv lof-aer hawr nae guima maqngeur nar-awr. Oermr bar-eu hawr-eu Gaersaq-anr bae jeq dov-eu laer nga-awr. Heugar aqkaq paw taer, aqkaq paw taer gui nae aqgeu hmq-anr baenae ghaq zalar-eu nya laer tov lof-aer ma. Heu nar, jawrnan ngae nan aqda saqlaq lor guiqlanq dawqmaeq-a lawr. Laer nawmaf ya keu Aqda saqlaq lor jawrnan nan yawqjawr naq jawr-aq. Nar teumirnae nawr yaerdawq khawf nymr bae guiqlanq sharcaw, guiqlanq sharcaw jaer, guiqlanq shar tafle mawf mir-a. Aernar jawrnan nan naqliq 10 laf-anr nae danqbae 12 laf-anr keuvni, hawr nae ghanrkhawf tiqkawv lof-aer dzaq-anr nae ghofler nya mae laer naeq mawf mir-a nar, aerkeuv mawf nar bo nymrcif aqyawf nae jawrnan nan maeq khoer, aqyawf nar lawr haeq laer maeq-aq, ซีรีส์ laer kur nga lawr. Heu ghawqmya parduq ghawqmya dmq mae le-awq sher nar, 66 dmq jav-aer nga lawr. Heu aqda saqlaq lor ardanqbae sanqbof maeqjir, dov-ir sanqbof maeqjir, nawmaf noeqtaq nya ma. Maqnoeq taq nya jeq-anr yawqha maqjawr dan le khawfni ngeur. Ngar jir maqpar noeqtaq nya mya-aer khawf, ghawqmya dmq mae maeq jir-eu nar, nymq-mr Maqtaeq sanqbof bae maeqluf nga. Deuvma 22 nar, Maqtaeq sanqbof nar nyiq pav laer birpav birpav maeq nga. Heu nar ardanqbae pav pyeuf nga. Oe-mr bar hawr nae Gaersaq-anr jeq dov-euq gar nae smr jeq byanni dzawgeuf-eu jeq aerdov taq-euq gar ngamaf tiqkawv lof-aer geur-awr, aqsur ghaq geuf kawv-anr bae ghaq zalar nya laer tov lof-aer ma. Arlawr, kaqnuqbaq ngaq nae danqbae-awr, aqnyir bilar laer nar, nawr-mi laer heulof irtsaq ma-awr tiqkawv lof-aer geur ma. Tiq nyiq smr. Guiqlanq dawq yagaq-eu khawf maqha geuf-aer lavcoeq-eu tsawrhaq yarkhaq dar gar yadaq-euq mae. Nyiq, guiqlanq dawq-anr hageuf-eu nga laer daefzir parlar-eu gar nae yabi mawrlar-eu mae. Smr, Miqyaer-euq tsawrhaq dzoeqdzanr hawr-eu zanrdawq-anr tsaq-eu jeq yamr caw-eu mae. Ngar tiqkawv, ngar nar yawqhmq nar aer taef-a ma lawr, tiq hmq arcuiv arcuiv aer taef-a. Ardanqbae hmq bae nar, guiqlanq dawq yagaq-eu khawfni maqha geuf-aer lavcoeq-eu tsawrhaq yarkhaq dar gar yadaq taef-a. Iqnan taef maqngeur-awq ngae baqnae jav nga lawr, jav beuq keuv, มันคือมาเรื่อยๆ keuv heulof jav tsaf laf-euq laer aer nya nga. Maqha geuf-eu uqtaf lavcoeq-eu tsawrhaq laer aer nga heugar baqnae, maqha geuf-eu uqtaf de, par lavcoeq-eu tsawrhaq yarkhaq dar-eu gar yadaq-euq mae. Tiqpov nav haeq laer taef noeq-a de ha, or maqjan-anr deuq heulof janr mae laer lawr. Haeq haeq nawr sharnoeq haw. Tiqpov nav dirhaq jir ghae lar nya. Keuv, yaerdawq heulof aertaq le-eu kawv tafler nae, aerkhawf ni ngar, ngaq nuima maqnarhaq geufmawf nya le. Heulof-aer javlar nya nya. Nawr hawr nae ngar jir ni yarkhaq dar gar yadaq nmr laer nae mawfnya lawr. Nar teumirnae yarkhaq dar gar yadaq-euq heu-aq, ghawqmya jirdzaq lar nga lawr. Yarkhaq dar-eu aernar bo or kov saef diq saef kov saef lar gar taef noeq mir-a. Aerkhawf ni yarkhaq dar-eu aer ngae tiqjawr tiqjeqpaq, aqjeqpaq nga za-eu lof-aer lawr, tiqjeqpaq bi ya-eu bi tanq bi tuv ler-eu lof-aer heulof ghawqni dovlar mir-a lawr. Nar nyiq jeq tiq nar, guiqlanq dawq-anr bae hageuf-eu nga, hageuf-eu nga laer daefzir parlar-eu gar nae yabi mawrlar-eu mae. Aqkaq dawq haeq laer jav-awq, narhaq-eu hawr nae, narhaq geuf-eu laer jav, narhaq-eu, narhaq geuf-eu laer de. Nar teumirnae narhaq-eu taef narhaq laf, narhaq geuf ghae mar laf laer lawr javlar nga. Nar aqdir nar, narhaq-eu taef ngeur nar, รับรู้ siqnya taq-euq yaerbof heulof-aer mae laer aer mae laer lawr. Aerkhawf narhaq geuf-eu tsawrhaq nar daefzir parlar-eu gar nae mawrlar nga. Aqsur maqkaq daefzir parlar-eu ngeur nar, heughaq yaerdawq-anr bae narhaq geuf nga laer heulof-aer aer nya nga lawr. Nar teumirnae, guiqlanq dawq-anr bae hageuf ngar de teughaq laer ngaejawr, yaerdawq-anr bae hageuf ngar de teughaq laer aer ngeur nar, daefzir teughaq daefzir parlar nga laq laer heulof khawfni mawrlar-eu nga lawr. Teumirnae daefzir parlar-eu gar nae yabi mawrlar-eu nga nar, smq kawv tiqkawv nar Miqyaer-euq tsawrhaq dzoeqzanr-anr hawr-eu zanrdawq-anr tsaq-eu jeq yamr caw-eu mae. Haeq teukawv-anr bae nae ngar arciv arkeuv nar, iqnan sarkaq armyav jeq jav jir tsawrhaq-euq aqbur aqli taef maqngeur. Kirlar maernar car kaer oeq jeq nymr-a. Aqjar haq nymr siqnya nar beu burli libur siqnya mya lawr. Nar khawfni, keuv maqaer nya nya ngar aqkar nmr ma nawmaf ngaeqluf kaq-anr bae nae ngar jir povtser haw ma aqkar nmr armyav jeq nga lawr ngar jir kanbar maqjanr laf ya aer khawfni nymr noeqdov lar mirnae ma lawr. Keuv mirtsaq-eu siq-anr bae nae aer-eu nar, keuv aqbur aqli taef maqngeur cawq-a laer aermawf-eu nga. Nar, zaq yurdov nya lawr taiq mirkhanq khawfni jav heu nyiq hmq luf taiq mirkhanq-anr bae nae zanrtaq khawftaf-anr bae tsaq mae laer aertaq de. Janrnya mae, pyeufnya mae laer lawr. Nar teu yaerbof lafkhoer bae maqtsaq. Nar teumirnae nawr hawr nae ngar Miqyaer-euq tsawrhaq-aq, dzoeqzanr hawr-eu zanrdawq-anr tsaqni yamr caw-eu mae. Laer lawr, noeqlar myav lawr mirtsaq siq-anr bae mawrlar. Aqbur teu ของแท้ คือคอนเทนต์ที่ผมอยาก nawmaf ไม่รู้เห็นไหม ที่แบบ heughaq darbof dae nae tiq ghaq-anr bae narhaq tsaf-ir mae lawr. Heughaq aqbur, heughaq gaqte nga laq, maqngeur nar aqli nga laq laer bi taq-ir mae lawr. Siqnya ma nawmaf aqjeq laer taq. Aqli deuq-anr bae yawqghaq nar aqli nga laer tiq ghaq maqtaq. Liqbur nga, liqbur nga, liqbur nga, liqbur nga laer tae taq-a. Tiq ghaq-iq aqli nga laer maqpar taq-iq mae. Aqbur bae dae nae bi haw-ir-euq ngeur nar, aqbur deuq nmr-aq siqlar nga lawr, tirbae bae bae-awr narlar laer. Aerkhawf maqaer nya nga nymq-aq, aerlof ghae gar nae yawqjeq yawq laer tserpav taq mirnae lawr. Aqbur ของแท้ deuq nar aqjeq laer kur maqsiq nar, aqgeu deuq-anr bae kur maqsiq. คือไม่รู้แล้วตอนเนี้ย Nar teumirnae haeq teugar nae khawfni birpav lar-eu jeq ghawqmya jeq jav nga. Haeq teukawv-anr taer khawf Miqyaer-euq tsawrhaqzaq taq zanrdawq khofdawq, zanrtaq khoftaq, dzoeqzanr baenae arnavni cantae-eu nga laer mawrlar nga lawr. Iqnan nawr hawr nae ngaq-euq nuima-anr khawf ya tser mrlar nga. Aqjox-aer ler teu laer khawfni lawr nar ghawqmya pov ya tser mrlar mya de-a lawr. Ok mar-iq, ngaq gharduq navni aer ma. Aqdui arsaq saqlar ngae, Miqyaer-anr baenae aer ma. Dawqpae yataq mae de-a lawr. Nawmaf jir geuf ma laf heu. Maqpar geuf ma, maqpar geuf nar, ngar mawf gaq heu nar geuf ma laf aer le, maqgeuf nar heu nar panpar-ir de lawr. Ok, ardov jur-a tebi aer ma mq nar. Yageuf-eu, nawq-eu pantaq khawf heu mq geuf ma laf nawr jir-eu. Ok-a. Ngar nar naqba nyiq kawr nae jawrgeuf ma. Naqba nyiq nawr jir ngaeq khav nya mae-a. Aqbar aer tersar lof-aer maqkhav nya nawq-eu tersar. Naqba nyiq kawr nae jawrgeuf ma. Guiqlanq-anr dawq hageuf nga laer daefzir parlar-eu garnae, yabi mawrlar mae garnae, dzeurlaf ngae maqnae dzeurlaf ngae, Yeqsur, Sanqpaq Yeqsur bae hageuf paq nga maqhageuf paq nga laer khawfnyi maqshar noeq nyi gar yaerbof jawrle-awr nae tiqpov taef-aer hageuf ma. Hageuf-eu nae hageuf taef-aer maqngeur nyi, hageuf nga laer hageuf taef lawr. Aerkhawf nyi ircuf nmr maqshawr-aq siq. Aerkhawf aqcawq shawr-eu khoer maqshawr puq nyi lawr. Iqbax mr-awq nyi, ircuf maqshawr nyi iqbax mr nga laer lawr. Ircuf shawr dzeur-awq nyi iqbax mr, maqshawr nyi iqbax mr-awr nae, maqshawr dzeur-awq nyi iqbax mr nga laer, teugar nae aqyawf tiqkawv laer dur mae laer noeq ma noeq khawf nyi. Aerkhawf nyi, paqma dir Sanqpaq Yeqsur hageuf lar ngae tiqjawr, aqdui-eu daefzir bae lawr, yawoer laer maqpyeuf kuf-ir nyi, Miqyaer yawqghaq navluf jawr mirnae, yawqghaq navluf jawr mirnae laer, muiqlar parlar nga laer khawf nyi jawrgeuf-eu jeq pyeuf ma. Garhu ba navmaqtser, garhu ba navmaqtser, maqgar lar-awr nae, yawqha daefzir khawf nyi jawrgeuf-eu jeq ghawqmyani ya ma laer ghaq minaeq mawf mya. Heu taef maqngeur, Sanqpaq Yeqsur bae maqhageuf tsawrhaq jawrlawr nar hageuf lar-awq laer kurcaw jeq pyeuf ma. Nawr lawr nae, ngar nar naqba smr bae jawrgeuf ma-awr, smr nar khawf ni Miqyaer tsawrhaq-awq, dzoeqzanr hawr-eu zanrdawq-anr tsaq-eu jeq yamr caw mae. Heukawv nar, aqduimaf hawngaw haw lawr mirtsaq khoertav beu nymr beu maqmuiq-eu jeq taef-aer byanluf gar dur mae-awr, iqnyir deuq-awr, hawngae ghawqshar shaq-aer ghawq ghae lar paq dur mae-awr, Miqyaer dawq baenae maqjawr mawf-eu tsawrhaq khawf jawr myaq lar. Aerkhawf ni Miqyaer aqduimaf-anr baenae zanr tsaq-eu jeq baenae bidaef caw mawf nga. Teumirnae heu hmq khawf ni jawrgeuf ma. Aqjeq mirnae nar, aqduimaf Miqyaer-anr siqnya luf deuq, aqduimaf-awr Miqyaer-anr baenae siqnya luf deuq, Miqyaer nuima tsaq lof-aer daef kar-eu laer jawrgeuf ma. Ngar nar khawf ni naqba tiq kawr bae jawrgeuf ma-aer lawr. Guiqlanq dawq yagaq-eu khawf maqhageuf-aer lavcoeq lar-eu tsawrhaq yarkhaq dar gar yadaq mae. Gardeur bae aqjeq jawrgeuf nga nar, gar tiqpav nav deuq-aq gar Kali-aq geuf nae jawr khawf gar-eu jeq, Miqyaer bae maqhageuf jir lar-eu khawf gar haqmae nae ngae, aerdov nae-euq nar nuima lafkhoer nar maqhageuf ni jawr mae-aer lawr. Gar Miqyaer gar tawv gar aer yamq nya aryuif bi gir la aqyawf tawv ni gar lavcoeq lar tsawrhaq ghawqmyani jawr mae-aer mae gar burli maqaer, maqaer jir tsawrhaq ghawqmyani lavcoeq lar jawr mae tov khawf, arsaq ngae Miqyaer nae yarkhaq yabi dar mae laer tov jawrgeuf ma. Ok, heunar ngamaf arlawr nymrcif nar jir-euq mya. dzeurlaf jawr navmaqtser aqjir-eu kawr jeq nga lawr nar, dzeurlaf ngae mirnae or 3 ทุ่ม กว่า khawfni jawrkeuv jawrkeuv aer-awq ni, yawmuiq mya de aer lawr nar, ghaq bifnaeq mawf mya nawnyaf jir ni laejae-awq nar, nyiqsawr paeq gardanr tsoeq mae. Heugar bae janrluf heu-aq, ardanq bae-eu duq pyeuf taef. Nyiqsawr paeq paqmar dir jan ir-eu khoer hmq mae ของแท้. Nar nymq minav nae janrjawr luf ngae nae laejae duidui-awr aer lawr nar, วันศุกร์ ngae nar nar danqbae-awr nae บทใหม่ khawfni yajanr tsaf nga lawr. Ok, guiqlanq huiqma de ma-aer aer lawr nymrcif. Ngaq ha nar heugar nae nar jir ma aer lawr, ngar khawf guiqlanq shar-awr nae arsaq saq-ir ma aer lawr. Tiqkawv laer nuima tiqsiq-anr taf-awr guiqlanq shar kar-eu. Aqda Miqyaer nawq tsawrmyanr jaceuq ma, guiqlanq huiqma de Miqyaer-or hae ngaq ha laqkhaq caer nya. Heu-anr sharnoeq haw ma aryamq lafkhoer Miqyaer ngaq ha haeqgar nymrcif nawq-eu yaerbof yaerdawq teu-aq, aqgeu jeq pyeuf-awr, aqgeu jeq-anr bae gardanr coeq-aq, aqjeq lof-aer dur-a laer ngaq ha nymrcif ghaq yurgeuf-eu ma. Heu garkawv heudeuq-anr bae nae ngaq ha yawhaw ngae tiqjawr Miqyaer nawr-aq baoq heu Miqyaer nga laer ngaeq-aer dzaeq ngaeq-aer mawrlar-eu jeq pyeuf-eu mae. Teumirnae Miqyaer nawq-aq, huiq-eu Miqyaer-euq sanqbof, Miqyaer-euq dawqkawq pyeuf-awr, Yeqsur-euq garkawv pyeuf-eu mae. Heu-aq, aqgeu sur-aq, aqsur-aq gharduq nga nar, ngaq ha-euq gharduq mae. Teumirnae Miqyaer hae ngaq ha, ngaq ha-eu gharduq pyeuf heu, aqcoer lof dur-eu, ircuf lof dur-eu, micaer lof dur-eu heu, Miqyaer ngaq ha-eu daefzir-anr bae nae maeqnaeq laf siq. Ngaq ha ghawqmya jeq-eu lafkhoer-anr nae tserpav birpav nyani khawf, Miqyaer nawq-eu yaerdawq pyeuf-eu micaer lof-aer dur-eu ngaq ha nuima-anr bae nae maqtsaq-eu jeq-anr bae tsaq nyani, maqshawr-eu jeq-anr bae ngaq ha hawpaef hawpaf dov nyani, tserpav birpav nyani Miqyaer nawr cawba naeqlaf. Aqjeq mirnae nga nar Miqyaer hae mirtsaq-eu siq-anr bae nae, ngaq ha maqaer jircoer nya ghawqmya jeq, nawq dawq naeq-aer maqtsaq-eu ni ghawqmya jeq lar-euq mae. Teungae tiqjawr ngaq ha-eu daefzir-anr bae nae yawdaef daef ngae tiqjawr Miqyaer ngaq ha tserpav birpav aertaq yawsaq mya. Teumirnae ngaq ha taef maqbaeq ler nya. Ngaq ha ghaq baq ghaq byaev byaev-eu tsawrhaq pyeuf ma, pyeuf ma. Miqyaer nawr ghaqkhav-awr, aqmyanluf ngaq ha-anr bae nae cawba nya-eu ghaq nawr mae laer ngaq ha siqduq-eu lafkhoer nawq-anr bae ghoe nya. Lafjeuq sar nyani cawba naeqlaf-awq. Aqda Miqyaer hae ngaq ha gar guiqlanq huiqma. Nawr aqnyir birkirlar, hawr nae aqnyir nawr mir, nawq lafkhoer par naeq ma aqyawfnyaf ABS jawrluf-eu ปี 2 ปี 3 jawrluf heu-aq, maqawq nya hawr nae aqnyir jur khawf muiq-ar ปี 4 jawrluf-eu, ngaq ha laejae luf ma. Miqyaer nawr ngaq laejae luf gar hawmawr nae ngaq ha aqmyanluf nawq lafkhoer sarjax zif-eu lafkhoer, nawq lafkhoer aqmyanluf huiqlar manrlar luf-eu zaqmiq zaqyo ghawq parbi pyeufnaeq laf siq. Ngae tiqjawr Miqyaer ngaq ha yawdaef daef gar zmq mir nyani khawf, nanr nae nawq-eu dawq khawfni par maeqnaeq laf siq lawr. Aqgar lof aqyuif aqnyir deuq-eu bae nae nawq lafkhoer naeq ma. Yawqghaq nav jawrmuiq jawrsar dovni gharduq Miqyaer nawr cawba naeqlaf. Nymrkaq lafkhoer bae yaerghanr zaq pyeuf lafkhoer, jaeqtan nyawq nav mawrdo ghawqmya jeq ghaq baq byaev byaev-eu khawfni jav taef-a. Aerkhawfni Miqyaer nawr dawq ngae naeq siq, mqkar sarkar bawle zaqle ni khawf guiqlanq nawr bifnaeq siq lawr. Ngaq ha nymrcif yayuf khav ngae nawq nae oe-eu guiqlanq yawdzanr lafkhoer, yawqghaq navluf nawq lafkhoer ghaqnaq zani cawba naeqlaf lawr. Nishawq nawr nawq nae baetaq-eu nuisiq arnan-anr bae nae ngaq ha yawqghaq nav yadaef mawr yadaef dzoerni khawf Miqyaer nawr jawr nae cawba naeqlaf siq lawr. Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar ma. Aqmeq. Ok, mar-iq nymrcif nar, heugar nae nar arsaq saq-ir ma aer lawr. Yawqghaq navluf uqcif yawmuiq luf-eu de aer lawr. Bye bye. Miqyaer bosav. Ngaq-euq daefzir mirtsaq saqdeuq pyeuf ma. Aqgar jawr aqjeq mr-eu khawfni, saqcan taf-eu saqdeuq ngar pyeuf-ir ma. Aqcawq-anr guiqlanq pyeufni ngar yawdaef daef ma. Ngaq-euq daefzir mirtsaq yawshaef pyeuf ma. Aqjeq dzaq-awr aqjeq dawr-eu khawfni, yawshaef bya-eu siqkhmq ngar pyeuf-awr nae, aqcawq hawrgeuf dzawrgeuf ni ngar guiqlanq pyeuf ma. Ngaq-euq daefzir Miqyaer-anr lawrnaeq ma. Miqyaer-anr yawshaef khanqsaer dovlar ni ngar yawdaef daef ma. Ngaq-euq daefzir aqcawq-anr guiqlanq pyeuf ma. Khardaef-eu khoerkeuvni Dawqcawq hawgeuf ni ngar guiqlanq pyeuf ma. Nawq-eu daefzir mirtsaq-eu saqdeuq pyeuf mae. Aqgar jawr-awr aqjeq mr-eu khawfni, saqcaq taf-eu saqdeuq nawr pyeuf-ir yawq.